Renard et les poissons. L'hiver est venu. Renard n'a plus rien à manger et la faim. Alors Renard s'en va à travers les champs. Il se couche au bout du chemin, au pied d'une haie. Il aperçoit au loin une voiture. Ce sont les marchands qui reviennent de la mer. Ils ont acheté des poissons. Oh, la bonne odeur, dit Renard. Renard se couche au milieu du chemin, les yeux fermés, la gueule ouverte, les pattes en l'air. Il fait le mort. Un marchand aperçoit Renard. Il dit à son compagnon: Regarde, un renard, attrapons-le, nous vendons sa peau. Les marchands descendent de voiture, les voilà près du renard. Ils le soulèvent. Comme sa peau est belle, nous le vendrons à bon prix. Jetons-le dans la voiture. Ils jettent Renard dans la voiture et se remettent en marche. Renard est couché entre les paniers pleins de poissons. Il ne peut s'empêcher de rire. Avec ses dents, il ouvre un panier. Il en tire plus de 30 poissons et les mange de bon appétit. Puis, il saute à terre et crie au marchand: Merci, gardez les autres poissons pour vous et bon voyage. Les marchands, surpris, se retournent. Le renard, mais Renard est déjà loin. Les deux chèvres. Il y avait une fois une petite chèvre, toute blanche, avec quatre pattes blanches. Elle se promenait au bord d'un fossé. Il y avait une autre petite chèvre, toute noire, qui avait aussi quatre pattes blanches. Elle se promenait de l'autre côté du fossé. Et, sur le fossé, il y avait une planche pour passer. La petite chèvre blanche veut traverser le fossé. Il va sur la planche. La petite chèvre noire veut aussi traverser le fossé. Il va aussi sur la planche de l'autre côté. Là que les deux chèvres se rencontrent au milieu de la planche. Mais la planche était étroite. La petite chèvre blanche pouvait bien passer toute seule. La petite chèvre noire pouvait passer aussi toute seule. Mais les deux chèvres ne pouvaient pas passer tous les deux ensemble. Alors, la chèvre blanche dit à la chèvre noire: Laissez-moi passer la première. La chèvre noire ne veut pas, elle se fâche. Non, c'est moi qui passerai la première. Retourne au bord du fossé pour me laisser passer. Mais la petite chèvre blanche ne voulait pas retourner, elle voulait passer la première. Si tu me laisses pas passer, je le dirai à maman chèvre. Il a de grandes cornes, il viendra te corner. Eh bien, moi, si tu me laisses pas passer, je le dirai à mon papa chèvre. Il viendra corner ta maman. Laissez-moi passer, ou je vais te donner un coup de tête. Non, je vais passer avant toi. Et la petite chèvre noire baissa la tête et donna un grand coup avec son front à la petite chèvre blanche. La chèvre blanche baissa aussi la tête et, pam, il donna aussi un coup avec son front. Pam, pam, pam. Les deux chèvres se poussaient avec leur tête. Et savez-vous ce qui arriva? Ils se poussèrent bien fort, et patata, ils tombèrent tous les deux dans le fossé. Ils se firent bien mal sur les pierres du fossé. Bi, bi, bi. Ils blâmaient tristement, ils ne pensaient plus à se disputer. Ils remontèrent sur le chemin en boitant et en bilant, et retourneraient à leur bergerie chacune de son côté. Et voilà ce qu'il arrive bien souvent lorsqu'on se dispute.